Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman nih. Kali ini kita mau belajar cara crimping kabel dengan strike ya. Kita langsung aja nih. Saya pakai crimping RJ45. Nah kabelnya. Oke, kita coba langsung praktek ya. Ini tadi udah saya kupas sedikit nih. Oke, ini urutannya nih teman-teman nih. Untuk cara bebas dari mana aja, yang penting urutannya bener ya. Oke, saya coba nih putih coklat. Kelihatan nggak? Nah, hijau. Nah, putih biru, biru, putih hijau, dan oranye, putih oranye. Nah, kayak begini teman-teman. Tuh, posisi gunting. Oke. Nah, perhatian nih teman-teman nih kancingnya nih, posisi kancing nih ya. Kalau teman-teman masukin oranye duluan di sini begini, misalnya, di sisi sebelahnya juga sama, harus sama ya. Jangan beda. Oke, coba masukin nih. Nah, udah masuk nih teman-teman. Udah masuk, tinggal di crimping aja. Masukin di sini. Oh, sampai keluar ya. Tuh. Oke, jadi sekarang satunya kita cobain. Oke, satunya. Coklat, putih coklat, hijau, putih biru, ya, biru ya. Nah, biru, putih hijau. Nah, oranye, putih, oranye. Oke, jadi teman-teman nih, kita gunting nih. Gunting ingat posisinya nih, jangan terlalu panjang, jangan kependekan. Tuh, masukin nih teman-teman. Ya, ingat antingnya nih, kuncinya di sini. Masukin. Tuh, posisi kabel biasa kan di dalam ini ya. Dalam apa namanya? Dalam RG-nya. Tujuannya biar apa nih posisi kabel di sini. Jadi ketika di ini nggak goyang. Ini udah jadi teman-teman. Sekarang kita coba tes ya. Saya pakai ini testernya nih. 1, 2. Pilihnya kita pilih network karena mau nyoba. Nah, perhatiin 1, 2. Ya. 1 sampai 8 pasti nyala tuh. 1, 2, 3, 4, 7, 8. Oke, berhasil teman-teman nih. Ya langsung kalau mau coba langsung aja ya. Dicoba praktekin. Oke, sekian video kali ini. Terima kasih. Assalamualaikum.